adran Ceffyl Chwaraeon. Y dosbarth cyntaf sef y Swclod sydd dan sylw'r beirniad Mr Richard Sumner ac Derek Lewis Gale sy'n cadw cwmni fi yn ystod yr adran yma. 32 wedi cyfrestru, ond 13 sydd yma wedi troi fyny. Ydy hynna'n arferol, Derek? Mae amser mae'r flwyddyn, mae'r Swclod yma wedi cael ei tynnu wrth ei mama. Mae fe wedi yn job with ei canol i edrych ei gorau. A mae lot o bobl, os nad ydyn nhw'n edrych ei hollol gorau, wnawn nhw ddim dod i'r sioe wedyn. A achos mae chi gorfod entro'r sioe mor bell yn ôl. Mae yna lot yn gallu mynd yn wrong mewn ffordd cyn y ffair. Yn hollol. Wel, dyma beth sydd gyda ni rwan. Yr un olau gen i feirniadu fan hyn, Mrs Lorna Robbins. Wild Lake Alexi. Dyma'r un ola. Fel mae'r i gael cyfle i fynd allan o flaen y beirniad. Mr Richard Sumner yn dyn sydd ag enw da ym myd y ceffylau, hela, neidio a wedi beirniadu dipyn dros y wlad i gyd. Sioe Ceffyl y flwyddyn, y sioe frenhinol a rhan fwyaf sioe esurol mawr. Dim ond i atgoffa chi sut mae nhw yn sefyll ar hyn o bryd ystwyth Special K sydd ar ben y dosbarth yma. Dyma'r merchnogaeth Richard a Jean Evans o Llanilar. Yn ail mae Jason James gyda Lodgemore Pop-Tart ac yn drydydd Mr Eirig Einon. Ond ydy'r penderfyniad ddim yn un terfynol erbyn hyn. Wrth gwrs, mae'n rhaid i'r anifeiliaid i gyd gael ei gosod a beirniad camu llinell a'r het gael ei ddios cyn bod yr ysglymau gallu gael ei gyflwyno ynghylch y ceffylau. O Swclod yma gael ei feirniadu. Ac 32 wedi cyfresu wrth gwrs, ond mae'r rhai sydd wedi dod yma heddiw yn rhai arbennig iawn. Wel, llongyfarchiadau mawr. Chi'n gweld Catherine Roberts, llys gynhades i'r sioe y flwyddyn nesau sy'r Drefaldwyn, ond yr allan gyda'r beirniad fan hyn yn y cylch. Wel, llongyfarchiadau mawr i Richard a Jean Evans gyda ystwyth Special K. Representing Montgomeryshire. And she will be the Lady Ambassador for 2018. A warm welcome to you, Catherine. We look forward to seeing you during the year. Catherine enjoys her horses. She has shown hunters here at the Royal Welsh. She's from Llanidloes, and by profession she is an accountant. Yeah. So winning this first class is 765 from Llanidloes and Ceredigion is Richard and Jean Evans. Da iawn, da iawn, yn lyflu, symud yna achos ti. Dyma ni enillydd yn dosbarth i'r Ceffyl Chwaraeon Richard Evans. Oeddech chi'n ail ma ddoi? O'n ail, y ddoi, un well ydi. A ennill mae heddiw? Ie. A un dych chi wedi magu chi'n? Ie, wedi magu hun, ie. I'r merched gael marchogaeth rhyw cwpl o blynyddoedd gweithio. A merched yn cyn iawn efo marchogaeth yn dangos rhan fwyaf sioe? Ydy. Sio har, ia, rhan amlan. O, wel, llong dwi'n siŵr bod Jean a'r merched yma'n gwylio rhywle? Mae'r ferch yna law yna, mae Jean ar y ffordd lan ar ôl wneud yn wy ar control bore yma. O, rai carwy brysau does. A llong gyfechiadau mawr. Diolch o'r. Sixth position, 772, Leah Robbins with O'Bourne Valentino. Well, thank you, Catherine, for presenting the awards.
and we wish you well as Lady Ambassador for the 2018 show. Llon gyferchiadau mawr I Richard a Jean Evans o ardal Llanilar sydd yn ennill y dosbarth yma Ceffyl a Chwaraeon gyda ystwyth Special K. They led off by the winning foal, Ystwyth Special K, followed by Catanol Monte Carlo.